Tiprasa emon bhabe bonchito wngkha, chwng tei sai lab kwrwi kha, ki nai bo sorok nai, ar ki nai chakri nai, ki nai le khet nai, khet phano jol nai. Chini simahin bhabe bonchona wngkha, a bonchonani kaisano prescription Narendra Modi ji ko likhna padega, wo prescription mein likhega, Tiprasa ke liye Greater Tipraland maine de diya, paikha se. Bubagra ano sung sungo, Animesh, kya memorandum likhna chahiye Delhi mein jaake? Ang saka Bubagra, memorandum to Shri Narendra Modi ji, kwcharo kuno diyar sar tar kichu naiya, Greater Tipraland chahiye, tola khe Pradyot Bikram Manikya Tipra Mothani chairman hinwi si double chin memorandum nai. Tei kuno memorandum nai. Tamo sana nango kok nai. Tripura itihas to sobai jane. 184 jon rajar itihas to Modi ji apne khud aake Astabal mein apne bola tha, maine Bir Bikram ko naman karta hoon. Wo Bir Bikram kaun hai? Tipra Motha ka chairman Pradyot Bikram Manikya ni grandfather hai Bir Bikram Manikya. Am Modi bo sile. Tamni aswk khe lomba lomba, 70 sale eto chilam, 50 sale eto chilam, kuno dorkar nai. Ekdom sidi to Shri Narendra Modi ji, Greater Tipraland chahiye, iti nibedon Pradyot Bikram Manikya, Tipra Motha chairman. Bas. Ei nai Tipra sorkar, Modi bo ma sanai da. Prithibi o kaisa no memorandum ang muitu tongo. Aswk songkhipto memorandum kebo riliya. Abo Greater Tipraland sannai Tipra Mothani thangwi rinani thumai. Amtwi dhoroner approach twi naharmung twi chwng tini agoklai tongo tabuk. Tarpore bo chwngno kebengnai rok tini omo YouTube o to rinai. Rikhai sani ko musuk, Animesh, sasa sajak ba, tamre khalai no, ADC o phaiye, tamre khanukya. Chwng masingo kombol baknang baknang, baklai sukmaya. Tamo suro kombol khadima to ruo. Ha? Nwng nogo nwmano phang saka sawi. Mayung khunju mobile twiwi, BJP ni bijap mobile twiwi, jatini birudde sai tongmani thentwrwi buphang saka kawi, a thentwrwi bebek chonani toga nwng ter manya bai khe, ahin klai phainai de. Swi tong aborok. Chwng onek ba bujilainai. Mo salsani andolon. Chwng Tipra Motha haphango phaimani pore. Norok khna khna. Bubagra swkang bo saka 20,000 rignai tabuk chini Tiprajwk rokno chwng baknai. 2 koti takani chwng khwtwng baknai. Agami bochoro chwng tei 50,000 bwrwino rignai magna chwng baknai. Borok khna kha ba norok. 37 bochor ADC ni boyos wngkhai chini tinini Koromchora Block Committee je President Abhijit Tripura ni boyos bwswk wngkha? 40 plus. Tar mane Abhijit Tripura bumani khurio risi kaiya khuna bo hai. Ha? A jora Abhijit Tripura achaimani jora ADC kothor wngkha. Khwkhwna kha aswk bochoro ADC hapang rignai bago, khwtwng bago, songothon bisingtwi twi bago, khe kwrwi. Chwng phaiwi tini hari 200 chuti ghosona wngkha, tringni bagwi chuti ghosona wngkha, sabo rwkha, Tipra Motha rwkha. Thinango bon bagwi ma sao. Tini chini 4-5 lakh je bekar tongnai rok, tamno wana norok, tamno wanai tong, wanajaknai kwrwi. Wanama kaisa se chini nai, bo dino chini Greater Tipraland phainai. Goria Tero pai khna no, Goria Tero gan kaisa muitu rwchapmung. Abo hai rwchaple nong yang bo rwchapna. Chana nwngna bo phaiya, tangna twina bo phaiya bo. Norokno se kaham kwrwng de tong nainani phai bo. Ahai nong nang se. Tipra Motha CPM hai chada tisai klaiya mela mato. BJP hai Tipra Motha Delhi ni rang twi Delhi ni borno contractor riya hai se. Tiprasa ni bagwi rang tubui wansa rokno chariya BJP sorkar hai. Tipra Motha, Tiprasa ni hamari ni bagwi se, nini chathai kono yapharnani bagwi se, Greater Tipraland dabi khainani bagwi se chwng phaio. Mo kokno chwng ma bujinai. Bubagra tam sanma nukha. Ke bubagra rang rwna kha. Ebong mono jara kebo chwng jur purbok jodi chada thunglai tongkhe, ang khwna onek jaga amtwi kok phai je nok mannai rokno 500 khlai, 1000 khlai thungo. Joto pare kom khai. Jonogon thani chwng thumnani kok ya, khangnani kok ya. Karon jonogon kwrwi hini je borok nok mano, bigrani je borok nok mano, bigrani thani tei 500 mano chwng nahai tongma khe belai khe hamnai. Ang khwnao CPM amalo 5000 muri nok naharlai. BJP ni amalo 10,000 ribo nok naharlai tongo. Kintu chwng Tipra Mothani warriors rok chini bwkhao kok ma tongnai. Chwng nationalist, chwng BJP, CPM haiya. Chwng hano dopha hamjaknai chwng borok. Chwng haikhe chada thumwi ya. Tete ang boktita rwkho. Tete nai. Tamsa na lo mana sakhe boktita rwdi. Kumlungni simi sara din rat o koyek maso khali Greater Tipraland ni awareness program ma khainai. Mai chaya phano ang salo phai phati kaisa mai chao. Aro phaching chini Abhijit Tripura swngo, "Sir, mai de ukhika?" Borok ni mai ukhiya no tongbai. Kintu sir, tini diboro ta tabuk jora mai de ukhika, hwnwi ang sakno takla ukhiya. Karon ang 10ta 11ta o waisa mai chakhe, ta waisa hor 9ta rok thang mai chao. Neta rokni kuno thik thik rang kwrwi. Kuno dino khaiba kok bahan bo tongo, kok bubuk bo tongo, wak bahan bo tongo. Hai, abo chini bagwi mantai. Mai khe mwswk cha mui khe pura mairang kuri rijak hai. Abar kun dino mai o khijak mai chana thangmani, tini oro mai se songjak liya, hinwi sao hai. Hwnkhe ba abo kuno asa liya amtwi rokno. Chwng phungo nokhor thangnai, oro nogo kiphil phainai, nogo phai mai chaphai. Neta rok jibon bo hamya sai. Swtwina muchungo jora hai. Swtwi maya, jaga maya, bolong paikuni bolong nai. Ani escort ni somosto prai borok rok borok wansa kok sao, Tiprasa kok saya. Borok so bolong buji thang ang bolong rutuk man bagwi. Bolong asi ni nai sa. Bolong ma khaisa aro khina swtwina nai. Amswk khe Bangladesh ni borok phai sorogo nok tangkha. Kwrwi kha mne tabuk. Nini Champaknagar theke Agartala o ang MLA wng rogo. Kwbangma jaga bwthagwi swtwinani jaga tongo. Tabuk kwrwi kha. Nok no tango, nok no tango. Emon din phai tongo, jodi chwng Greater Tipraland manya khai, Dharmanagar theke Sabroom ni mo lama nok bai nok kwrwngwi thangnai. Kintu chwng amtwi development naiya, chwng Tipra, chwng khe buphang waphang, tok takhum, pukri bai, ha bai khe tongnai jat chwng Tiprasa, chwng 2 ghonta jaga tonglai. Bini bagwi chini borok 2 ghonta jaga bagna khe khai omo le khai tam khainai. Bono tang naharnai hini. Ar chwngno jaga bagna khe 25 kami. Bo khe thik. Chwng 2 ghonta rong chajakya. O chini Mizoram ni phainai, chini takhuk chwngno Bru rehabilitation package o 2 ghonta, 2.5 ghonta, 3 ghonta jaga rilai thangnai tongmaya. Bole tila kaisa yango nini Chandrakha bwkhak rogo nok khungsa se joto kaisa se nok. Mono tokla phaiya khe tamo nai. Ang phas phaiya mono. Nini Chandrakha o thangwi nok kaisa se pura habu bo mang se. Ga ahai tongnai borok rok 3 ghonta jaga rikhe ba langma phaijak yang ta hai se. Chini EM, CEM, MDC rok bising se front seat o kaya kwbangma borok tongo hai se. Tangwi o front seat o kakhe lama phaijak ya bo hai se. Uklok seat o ma kho. Chwng aswk free khe tongnai borok rok. Abo gari kana rwngya proshno ya. Chwng lama daba tongnai rok jaga kuaro tongwi loi chwng. O gari bisingo glass gana mwkhang khe lama phaijak ya, uklogo sma kao hai. A jatno tini khochorwi sikkai. Bini bagwi ang khoroknwi sanai, auto chalogwi mwnwima bai wngla Greater Tipraland ni awareness program ma khainai. Obo sanai khe khenai hinwi sanai. Khedi ma khenai. Oro bini Tripura no ma sanai. Bahai tong hinwi swngma bai wngla bai, bahai tong hinwi ma swngwi nai jora jora thangwi. Joto chini 19 hodani Darlong rok boro tong. আমি অনেক সময় আমাদের ডারলংদের জিজ্ঞেস করি, ককবরক জানেনি? কিছু কিছু জানে। আরে কিছু কিছু বা ইয়া তা, বাংলা যদি আমরা শিখতে পারি, রিয়াংও শিখতে হইব আমার, ডারলংও শিখতে হইব, আমিও ডারলং শিখবো, শিখতে চাই। হংরক কইতে কি আপত্তি আছে? আমিও কম, কালদিং কইতে কি আপত্তি আছে? আমিও কম। আমি তো গান গাই মাঝে মাঝে, কালদিং, কালদিং। আরে, বেশি না জানো, যা শব্দ জানি, তে দিয়েই তো গাইতে হইব। হ্যাঁ? শিখতে হইব। Swrwnglaikhe se chini Darlong Riang er songe tun soibo, Riang Debbarma loge tun soibo, Debbarma Darlong er loge tun soibo. Ahai khlai chwng agami 50 bochor thangwi আমরা ত্রিপুরা রাজ্যে কেউ ডারলং না, কেউ রিয়াং না, কেউ দেববর্মা না, আমরা তিপ্রাসা wngthani chenai. আমরা সবাই তিপ্রা। Khaknani, khaknani rajniti chwng ta khe. Chwng united, thansa. Ano foreign no sa sa sa, thaha mangnai, au nai, tangni ang nai ba, thansa bo kok no, thaha bo kok nai. Akau no kau, ang nuko, nwng nuko, abo kok kok, wansa kai hinwi ba, কই যাইবা, আবার tei ekdol to কোথায় যাবে, কই যাইবে, কোথায় যাবে, bwswk pherlai to. Tarpore bo borok wansa. Kwchwng khai kau bai kok, tangwi chwng thansa wngnai nai. Ha? Tripura rok no chala, chwng no chwla, Riang rok no kla. Abo joto thansa.